Hello family members, I hope you guys all are doing good. Today I'm going to share about how we need to give respect to our own parents. Most of the youth, they don't know how to give respect to their own parents. We need to give respect and honor to our parents. Today you are happy because of your parents only. Aji moi khan apni khan khushi para thaki ase. Etu khushi para thaka tu etu sob baba ama khan laga blessing hi ase. Tu kunba manu tu baba ama khan para thik rakhi di kena, thik pali kena bi baba ama khan logo respect na di kena, gali dia, tai khan ke look down kura manu bishi ase ajikali youth. Etu para moi video clip olop dikhai dibo. Tate bhal ke sai lobi, aro kunba manu respect na di kena aise koile, etu laga video te para apni khan thik sai lobi de koi kena etu first age koi di ase. To ahibi, video moi khan eke logo sabo. Skip na kuri di kena sai sabi. Etu laga moral video te ki learn kuri ase koile, etu chokri bacha etu toh bishi dukhia la background thakishe tai. Aro school pura time te bi tai ki lagabole mon ase, lagabole napara laga etu background thakishe. Tu tai laga sathi khan, sathini khan, thun bacha khan hi thakishe. Aro tai tu background family tu ekdam dukhia thakishe. Etu time te tai positive mind naloi kena negative te jai jaise. Tai laga baba tu bishi dukhia thakishe. Auto driver thakishe. Auto te para ki kamai, etu tai ke, etu poisa para tai ke pali ahishe. Tai laga baba tu tai lagabole nathakile bi, tai laga bacha chokri logo ki ki hoile bi adjust kuri di kena chokri logo kini di thakishe. Hoile bi etu chokri para tu manu thun bacha ki lagai ase, enika lagabole mon ja manu enika thakishe tai. Baba ama laga dukh sukh najania manu thakishe etu tu. Aro tai khan laga sathini khan ki kuri ase, dressing hoile bi, ki ki hoile bi, living style tu tai bi enika berabole hi mon ja thaka manu thakishe. Ajikali chokra chokri khan etu nishina, etu maiki nishina nakuribi de, behave nakuribi de. Baba ama khan para ki effort kuri ase, etu tu khushi pabi na. Aro ajikali chokra chokri khan, tai khan baba ama khan tu dukh kuri kena, kamai kena, tai khan ke pathai thaki. Hoile bi baba ama dukh sukh najania manu bishi ase de. Ajikali chokra chokri khan baba ama khan para ki poisa posna ulai kena kamai kena di, etu tu apni khan kali nimite apni manu hoi dibole apni baba ama para di ase to. Hoile bi baba ama para dia laga value tu etu thik na buji kena enjoyment nimite hi philai thaki ajikali chokra chokri. Hoile bi enika nathakibi de. Baba ama laga dukh sukh tu thik jani kena apni khan para bi madad kuribole try kuribi de. Chokri laga baba tu bishi dukh kuri kena auto te para kamai loi aise poisa. Hoile bi enika kamai kena tai ke pani thaki etu chokri logo. Hoile bi etu chokri tu tai laga baba ama la dukh sukh najani di kena complain complain hi manu kinika jai ase forward, manu kinika lagai ase dressing bi, etu para bi dangor lagabole mon jai enika thaka manu maiki thakishe. Enika nathakibo lagi de. Tai laga baba tu sabi na, auto din bhor rat bhor cholai thake, kamai thake. Iman dukh kuri kena poisa kamai kena tai palia tu etu najani kena thaka maiki etu ase de. Chokra chokri khan enika nathakibo lagi de. Baba ama para ki di ase, baba ama laga life background etu tu bujibo lagi de. Kunba manu tu enika baba ama laga dukh sukh na bujia manu khan bishi ase de. Dukh sukh na buji kena baba ama khan ke maribole loi kena hodai jhagara kuria manu khan bishi ase de. Hoile bi moi khan laga baba ama khan tu moi khan nimite hi yat kuri thaki to. Tai khabole nathakile bi bacha logo enika ani dishe. Hoile bi khabole ani dia to thik philai dia ase to. Sabi na, enika chokra chokri khan ajikali ase na ki? Enika thakile etu la behave tu charibo lagi de. Baba ama ke dukh sukh na rakhi dibo lagi de. Tai khan dukh sukh kura sai kena moi khan bi ek din nahoile ek din tu baba ama logo khushi kuri dibole try kuribo lagi de moi khan bi. Itu chukri nishina baba ama la dukh sukh najania manu nathakibo lage de. Moi khan tu jania manu thakibo lage de. Tai laga baba tu bishi dukh pra kamai kena pali ahi ase tu. Hoile bi itu chukri pra tai laga baba pusna wala kam kura itu nabuji kena tai baba la kotha bi namani kena birai thaka manu thakishe. Hoile bi tai laga baba tu sabi na, tai bacha time te pura care kuri ahishe to. Hoile bi baba laga life dukh sukh tai najani kena, nabuji di kena, tai laga baba ke hi gali kura thaka maiki thaki. Sabi na, baba tu tai nimite try kuri ahi dishe. Baba tu tai nimite kandi ase to, tai thik pali dibole. Hoile bi itu nabuji kena, baba tu dukh sukh te ahi thakishe, mon dukh te ahi thakishe. Tai laga bacha itu chukri life bhabi bhabi ahi kena tai tension hoi jaise. Itu time te auto drive kuri kena athuni rasta te tai accident meet hoise. Hoile bi itu tak tai laga bacha pra jana nai. Itu tai laga baba accident hoi kena thaka time te manu khan sob jai. Hoile bi tai pra tu tai laga baba ase koi kena jana nai. Kite spot te ase, tai sa time te tai laga baba thakishe. Moi khan yate pra ki lesson learn kuri ase koile, chokra chokri khan, baba ama jinda thaka time te morom kuribi na. Muri kena thaka time te hi morom kura tu eku value nai de. Hoile bi jinda thaka time te morom kuribo lage de. Apni baba ama khan muri kena kandia tu, dead body osor te kandia tu ki labh ase? Eku labh nai to. Aro mura pachu regret kura tu ki labh ase? Eku meaning nai to. Hoile bi moi khan yate pra lesson learn kuri kena jinda thaka time te thik morom kuri thakibo. Baba ama khan bi moi khan pra khushi kuri dibo. Tai khan laga life te moi khan pali kena aha tu tai khan bishi dukh pra pali ahishe de. Let's try our best to make them happy, your parents. Moi khan la parents ke kinika tai khan khushi kuri dibo lage. Moi khan bhal kam kuri kena, bhal rasta te birai kena, baba ama khan pra khushi. Moi khan laga, moi laga bacha bi enika ase de koa tu, apni ke blessing ahi bole ase de. Mura bacha de yad kuri kena, regret kuri kena kandia tu eku labh nai de. Etu pra chokra chokri khan, baba ama khan laga kotha mani thakibi de, aro baba ama khan logot khushi kuri dibi de koi kena, etu short message apni khan ke janai di ase.